Selon bann informasion ki nou ena, e draft lor reform elektoral pou pare lindi. E answit, pou ena enn reynion lider lopozision, Navin Ramgoolam. Ki ou panse lor la, eski li pou pare lindi la? Mwa, mo pe get sa sinema la, mwa. Mo enn spektater. Bann akter ki bizin dir. Eski bann akter pou fer, pou ena enn lot denouman lasemenn prosenn, kouma ou pe dir? Attendons voir. E sinon, dan kongre yer, Sir ti dir li, si ena 10 poursan, zot pa pou vote pou li. Donk, desizion li res touzour parey. Bon, get sa. Mo ti bon mwa aport mwa enn explikasion a sa. Nou'nn dir, nou pa dakor ek 10 poursan. E nou, mo fer rapel osi ki kan nou ti dan Remake, Remake ti fer enn propozision, e lapropozision, sete 7.5 poursan. Donk, sete lapropozision de Paul Bérenger, du MMM osi. Alor, nou, nou consistent avek nou pozision, nou. Kan nou dir 7.5 poursan, nou pe mintenir 7.5 poursan. Se pou sa ki Sir Anerood inn dir. Nou osi, nou pe dir ki nou pa dakor ek 10 poursan. Mintnan, apar sa, sa se enn laspe de enn propozision. Apar sa ki ena dan Bill la, mo pa kone, mwa, a se zour. Mo'nn trouve seki inn pibliye, me mo pa kapav fie mwa seki inn pibliye. Mo le trouv enn kopi seki pe propoze. O nivo di parti, nou pou diskit li. Dayer, nou finn ena reynion de bann kamarad lezis kot nou pe examinn sa pwin de konstitisionalite, chapter 1 de la Konstitision. Eski si vinn ek enn propozision, li kapav al a lankont de sapit 1? Donk, ena boukou zafer pou gete dan seki pou propoze. Mo le get seki pe propoze, e kan nou pou gagn le Bill, evidaman, nou pou exprim nou lopinion e nou pou pran pozision. E vi konn konba, konba ki Ivan Collendavelloo pe amene, eski gagn diskision ar li, eski ou panse ki kapav, ou pou al get Ivan Collendavelloo pou petet enn koalision? Mo'nn zwenn Ivan Collendavelloo, li'nn fer enn konsta de la sitiasion politik. Mwa osi, mo'nn fer enn konsta de seki la sitiasion ete. Li finn reiter mwa so aksion ki li pe amene, so langazman, ki li pa dakor ditou avek stand ki so parti pe pran, e sirtou kan pe al fer enn lalians avek le Parti Travayis. Bon, mo finn alekout de seki li pe dir e seki li pe fer, me nou pa finn diskit nanye plis ki sa. Se matin, Dan Marail ti dir koumsa ki li interese rezwenn la formil ke, e la mouvans de Ivan Collendavelloo. Kouma ou trouv sa demars? Ben, tan mie, si ena bann dimoun ki pe fer sa mouvman la, parski li, li pe dir osi, seki mo finn trouve, hein, li dir ki li, li ti swete ki le remake li on, parski li ti ena tout konfians, premierman, dan bann dimoun ki form le remake, lobzektif ki le remake ti'nn fixe, setadir pou al netway sa pei la, pou al redres sitiasion ekonomik, pou redres sitiasion de law and order, et cetera. E sirtou, sa, mo pa bizin dir, sa tsunami ki ti pou leve lor de enn prosenn eleksion. Sa li ti kler. Sa semenn la finn raporte ki ena enn tifi ki de Form 3, ki kit Lesid, vinn demann sarite dan Lenor e al trouve so profeser, koze ki li viv dan enn sitiasion dextrem povrete. Ki reaksion avek ou lor la? Ben, premierman, dan tou nou bann proze, e kan nou lor terin, nou pe adres problem de povrete. Nou pe koz problem de povrete. Parski li enn veritab problem, nou pe trouve ki manier, e pa mwa ki dir sa, mo repet seki le gouverner de la Bank Santral, donk enn nomine travayis, Enn ansien minis travayis dayer, nome par le Premie Minis. E sirtou laresponsabilite ki li ena, li, li ena bann sif, li kone. Li, li pe dir ki lapovrete pe grandi dan Moris. Lekar ki pe ena ant bann ris ek bann pov pe vinn pli gran ankor. E li'nn dir ki zame dan Lil Moris, sitiasion povrete inn osi move ki seki li ete azordi. Mintnan, li tris kan nou trouv ena zanfan pe bizin al dimann sarite pou kapav aste inpe manze. Me ena pir ki sa, mo'nn dir. Ena mama, ena papa pe vann zot zanfan pou kapav gagn inpe larzan. Be tousala, bann minis ki dan gouvernman, le gouvernman kone sa. Ki zot pe fer? Zot pe get zis zot lintere personel. Zot pe get zis kouma ena enn gato, ena enn anvi manz gato la tousel, lot la la anvi manz lamwatie gato la. Me lepep ladan, pa pe gagn nanye pou manze li. Li pe mor de fin. Alor, li grav, problem de povrete, problem ki laklas mwayenn pe fer fas azordi. Pa pe kapav asir lavenir bann zanfan. Anfin, e konbien bann problem prioriter. Quelle est la position du MSM par rapport à drwa de bann minorite dan le pei? Me tou dimoun ena zot drwa dan sa pei la. Nou pou nou, tou dimoun ena so par de sa gato la. Mo'nn dir, nou, lobzektif se kwa? Enn minit. Permet-moi. Wi. Eski kan enn minorite pe defann li, li enn paseis, li enn... Tou dimoun gagn drwa defann zot dan sa pei la. Tou dimoun. Gete, drwa la, li, premierman, nou ena bann drwa individiel, e nou konstitision prevwar ki nou gagn drwa asosie nou osi pou nou defann pou enn koz. E se a nou de zize, eski se sa koz la, li enn koz valab, eski li korek, sa se a nou de zize, nou tou. Me sakenn ena so drwa pou defann li. Me kan mo pe dir, get nou dan lepase, get ki nou'nn fer. An term de devlopman ekonomik, sa Anerood Jugnauth, so bann diferan gouvernman, finn travay avek enn vizion, finn pran bann desizion, bann mezir kourazez, e sirtou finn ena enn volonte pou trouv solision pou bann problem ekonomik ki lepei ti pe fer fas. Konbien bann fami morisienn, de tout kominote konfondi, ki finn konn bann progre, finn konn lavansman, finn progrese dan lavi. E dayer, lemond inn rekonet, inn dir, inn fer mirak ekonomik. E nou lobzektif, ankor enn fwa, sirtou dan bann moman difisil aktiel ki bann Morisien pe fer fas, nou lobzektif se fer sa gato la avek lepep, grandi li sirtou, e partaz li ekitableman. E fode tou kominote li gagn so par. E se pou sa ki nou pou osi kontigne konsolid larmoni, lape dan lepei. Mo reazir par rapor a seki finn pase se wikenn an Erop, avek laviktwar du FN an Frans e egalman UKIP an Angleter. Bon, avan tou, se lademokrasi, hein. Ou kone, nou kapav pa dakor ek enn parti, nou kapav pli dakor ek enn lot parti, se avan tou lademokrasi. Lepep e souvrin. Lepep swazir. E nou bizin respekte le swa de seki lepep inn fer. Sa se enn. Deziem, kanta Front National, be zot kone ki, evidaman, ki nou pa dakor ditou avek zot bann pozision ki zot pran, bann pozision extremis, bann pozision rasis osi, dan boukou de ka. Alor, ek zot politik, nou pa dakor ditou. Me lademokrasi, li la, zot inn avans zot proze, zot program, ena enn Anou dir an Frans, par exanp, ena enn mazorite dimoun, 25 poursan de bann votan, hein, silvouple. Fer zot vinn zordi premie parti. An Angleter, bann dimoun inn exprim zot. Bon, kouma nou dir, si nou bann demokrat, nou aksepte lademokrasi, le jeu de la démocratie.